Сылгыны иитии, көрүү, харыйыы түҥ былыргыттан улаханнык уларыйбакка диэри, күн бүгүҥҥэ диэри, билиҥҥи аныгы олоххо диэри кэллэ. Отто биһиги сылгылаах омук быһыытынан киэҥник биллэбит, онон сылгы саха сүрүнүгэр, тирэхтээх буолуутугар, кини күүстээх чиҥ тирэхтээх буолуутугар биллэн турар улахан суолталаах. Ол да иһин буолуо, сылгыны иитиигэ, көрүүгэ-истиигэ тосту улахан уларыйыы суох диэн өйдүөххэ сөп, ол эрээри саҥа ирдэбиллэр эмиэ киирэн эрэллэр. Бу сылгыны бойунньаҕа өлөрүү, Меркурий курдук саҥа ирдэбиллэр тугу туох көдьүүстээхтэри, тоҕо маннык ирдэбиллэр киирбиттэри ол туһунан ыйытыы олус элбэх. Бүгүн биһиги биэриибитигэр бу маны ырытыахпыт, онон көрөөччүлэрбит хайаан даҕаны кыттыһарын диэн ыҥырабыт. Маныаха сылгыһыттар санаалара хайдаҕый тыа хаһаайыстыбатыгар бу билигин сайдыы сытыы өрүтүнэн буолан турар кыһалҕаны ырытабыт, онон сылгыны ынах курдук бойунньаҕа өлөрөр хайдаҕый? Тэрээһин өттүнэн буолбакка, сиэр-туом өттүнэн эмиэ эһиги санааҕыт хайдаҕый? Көрөөччүлэрбит онно санааларгытын үллэстиэххитин сөп. Төлөпүөннэрбит нүмердэр уларыйбаттар 8 914 279 сүрбэкки 62. Итиннэ студияҕа нүмербит 42 14 39. Бу билигин кырдьык тыа сирин агар олохтоох сылгыһыттарга итиэннэ сылгыттаргар буолбакка тыа хаһаайыстыбатыгар бүтүн хайдыытыгар эмиэ сытыы буолбут кыһалҕаҕа бэҕэ саналаргытын этээриҥ диэн ыҥырабыт. Оттон бүгүн биһиги биэриибитигэр биллэн турар биэриибит бастакы аҥарыгар хамсык ыарыыны бохсууга эмиэ туһаннаах тиэмэҕэ киириэхпит. Онон бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр эм сыанатын хонтуруоллааһын итиэннэ эми атыылааһын туһунан эмиэ хайаан даҕаны баар буолуоҕа. Онон босхо эмэнэн хааччыллыы хайдах түгэҥҥэ буоларый? Онон бу тула эһиги ыйытыыларгытын ыытыҥ диэн ыҥырабыт. Төлөпүөммүт нүөмэрэ 914 279 сүрбэкки 62 WhatsApp-пыт нүөмэрэ. Манна баһалыс тэрийимэҥ, эһиги эрийэр нүөмэргит 42 14 39. Билигин бастатан туран бу көрөөччүлэрбит ыйытыыларын эмиэ түмэн оҥором түмэммит бу маннык курдук ыалдьыттары ыҥыртыыбыт студиябытыгар. Оттон скайпынан холбонобут. Оттон билигин биһиги Кэбээйи улууһугар тиийэбит сибээһинэн, төлөпүөнүнэн. Кэбээйигэ кини кэмҥэ ыалдьыбыт киһи ахсаана элбии сырытта диэн этэллэр. Бу төһө оруннааҕый уонна төрүөтэ туохханый? Ол туһунан билсээрибит. Биһиги Кэбээйи улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын бастакы солбуйааччыта Александр Сидорович Сивцевы кытта быһа связка кэпсэтэбит. Александр Сидорович, үтүө кэһэнэн эфиргэ баргын. Үтүө кэһэнэн. Аха, үтүө кэһэнэн. Александр Сидорович, бу кэнники кэмнэргэ ыалдьыбыт киһи ахсаана биллэ сырытта диэн этэллэр. Ити төрүтэ туохханый? Оттон бу кэнники кэмҥэттэн бу Кэбээйи улуугар буолбакка эрэ, уопсайынан Сахабыт сиригэр, Россияҕа, аан дойдуга бу коронавирус ыарыы элбии турар. Онтон бу биһиги улууспутугар Тулаан Кэбээйи улууһун этэр буоллахха, манна биһиги көрөбүт бастакытынан бу кыһыҥҥы суолбут арыллан бары бары кэлии сырыы элбээбититтэн ыарыыбыт элбээтэ дии саныыбыт. Уонна оттон бу иккиһинэн буоллаҕына туох буолла бу кыһыҥҥы били сезонный вирус ыарыыта элбээбититтэн эмиэ биричиинэтэ коронавирус ыарыы элбээбитин көрөбүт. Кырдьыгына эттэххэ муҥхаҕа тиийэһин хайдаҕый билигин кэтэн көрдөххүтүнэ муҥханан аатырдаҕа дии. Оннук аха. Буттан бу улуустааҕы оперативный штаб быһаарыытынан биһиги ити улахан күүлэй муҥханы тохтоппуппут улууска. Уонна улаана онтон тугунан били тэрилтэлэр куоталаах тэрилтэлэр оттон бэйэлэрин истэринэн аҕыйахтыы буоланнар муҥхалыахтаахтар. Кэбээйигэ, а то билигин балыыһаҕа ыалдьыбыттарга миэстэ тиийэр дуу? Билигин тубу кылгастык этэр буоллахха, бүгүҥҥү күҥҥэ биһи улууспутугар 42 киһи бу ыарыыттан эмтэнэ сылдьар. Онтон буллаҕына дьиэтигэр олорон эмтэнээччи 37 киһи, балыыһа сытан эмтэнээччи 5 киһи. Бүгүҥҥү күҥҥэ Кэбээйи улууһун киин балыыһатыгар Сангаар бөһүөлэгэр 24 койка миэстэлээх коронавирус ыарыыны эмтиир отделение үлэлиир. Ону таһынан 10 койкалаах тымныйан киирбит дьону эмтиир инфекционнай отделение үлэлиир. Онон онтон бүгүҥҥү күҥҥэ эмтиир кыахпыт баар. Оттон Кэбээйи улууһа хадир маннык ыраах ыраах сытар нэһилиэктэрдээхтик. Ол ити балыыһаҕыт барыта Сангарга бар. Бу эбэтэр атын нэһилиэктэргэ эмиэ бар ду балыыһа? Атын нэһилиэктэргэ врачебный амбулаториялар бааллар уонна ФАПтар бааллар. А так бу чуолаан били коронавирус ыарыыны эмтиир отделениебыт Сангарга эрэ баар. Онон бу Санитарный рейс көмөтүнэн манна аҕаламмыт эмтиибит. Манна Кэбээйи улууһун нэһилиэктэриттэн ыйытыылар киирбиттэрэ. Ол онтон тохтоон аһыахха ыраах сытар нэһилиэктэргэ эм атыыга суоҕун туһунан этэллэр эбит. Ити элбэх ыйытыыга нэһилиэктэргэ эми нэһилиэнньэҕэ тылааһын хайдаҕый? Төннө маннык кэнэтиэххэ наада. Бу биһиги киин балыыһабыт, балыыһаларбыт автобустарынан эминэн хааччыллыылара икки ыйга тиийэр билигин. Онтон бу улуус сайаапкатынан кэмиттэн кэмигэр хааччыллыы бара турар. Онтон ити аптекалар этэр буоллахха, биһиги улууспутугар Саха фармация аптеката бу икки улахан бөһүөлэктэр бар, Сангарга уонна Кэбээйигэ. Уонна оттон 5 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа чааһынай аптекалар бааллар. Онтон чааһынай аптека суох нэһилиэнньэлээх пууннарга бу улуустааҕы оперативнай штаб быһаарыытынан ити Саха фармация тэрилтэни кытта дуогабардаһан, сайаапканан балыыһалар, ФАПтар нөҥүө нэһилиэнньэҕэ тарҕатыы үлэтэ барыахтаах. Оччоҕуна эминэн хааччыллыы үчүгэй диэн этиэххэ сөп. Эминэн хааччыллыы бу тон Кэбээйи улууһун суола-ииһэ уонна нэһилиэктэр иккэрдин ардыларыгар расстояниета ыараханынан сибээстээн оттон туох диэххэ наада ыарахан соҕустук баран иһэр. Ону туратыга хайдах үлэлэстэххэ эмтиэҕэй? Эмтээх эрэ буоллахтарына хайда эрэ эрэх турахананыахтара этэ бу. Оттон оннук аһаҕын ити эппитин курдук билигин ити ол Саха фармация аптеканы кытта договордаһан сайаапканан балыыһалар ФАПтар нөҥүө эмтэр хатыллыахтаах нэһилиэнньэҕэ. Оччоҕуна бу били чааһынай аптекаларга буолбакка балыыһалартан көрдүөххэ тылахха сөп. Оннук. Сөп. Онтон олохтоохтор сэрэхтээх буолууларыгар ирдэбиллэри хайдах тутуһалларый? Бу ыарыы бастакы саҕаланыыта кытта тэҥнээн көрдөххө, бу кэнники кэмҥэ олохтоохтор сүрдээҕин тутуһар буоллулар. Били маҕаһыыннарга элбэх киһилээх сирдэргэ сылдьыыга маасканы кэтии, бэрчээккэни кэтии тутуһаллар. Уонна итиннэ биһиги административнай комиссия сэрэтэр үлэни ыытар. Уонна бу улуус оперативнай штаб быһаарыытынан олохтоох дьаһалталарга административнай хамыыһыйа үлэтин күүһүрдэргэ эмиэ сорудахтаата. Все, Александр Сидорович, бүгүн биһиэхэ связка тахсаҥҥын иһитиннэрбиккэр, ону көрөөччүлэрбит ити сүрүн ыйытыыларыгар хоруй биэрбиккэр махтанабыт. Бу эһиги этэргэ курдук былааҥҥыт туолан, дьон эминэн томуна хааччыллыыта тупсуоҕа диэн биһиэринэбит. Онон махтал, үлэҕэр ситиһиилэри. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, отто биһиги кэлэр түһүмэхпитигэр бу эм тула ыйытыы күн бүгүҥҥэ диэри бүппэт. Онон билигин бу ыйытыыларгытын эмиэ ыытан иһэрин диэн ыҥырабыт. Биһиэхэ манна медицина көмөтүн тэрийэр департамент сүрүн специалиһэ тахсан эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдуоҕа. Онон кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. В целях снижения напряженности на рынке труда служба занятости организует общественные работы по договорам с работодателями. Если вы являетесь юридическим лицом, не являющимся государственным, муниципальным учреждением, а также индивидуальным предпринимателем или крестьянским хозяйством, то можете претендовать на получение субсидий в сентябре-ноябре 2020 года на частичное возмещение средств на оплату труда на безвозмездной и безвозвратной основе. Работодатели, желающие пройти отбор, могут обратиться в Центр занятости населения по месту регистрации. Подробная информация на сайтах работа в Якутии.рф, gkzn.sakha.gov.ru. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Инструменнарга 20 бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтии. Макета перфоратор 7990 солкуобай. Уонна да атын тыһыынчаттан тахса инструмент арааһа 220 вольт маҕаһыыҥҥа. Дьокуускай куорат, Строительный рынок, үһүс этээс. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса. Якутская компания. Аҕыс 914 279 сүрбэккэ 62 биһиги төлөпүөммүт олох умайан олорор, ыйытыы бөҕөтө киирэр, ол ыйытыылар үксэ бу МК сыһыаннаах. Ону биһиги түмэн соҕус аҥардас мин ыйытыыбын ыйыппатыгыт диэн буолбакка, түмэн хоруйдуохпут, онон күнү көрөөччүлэрбит болҕойон көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Итиэннэ студия нөмербүт төрдүн 2 14 39 ити нөмергэ эмиэ эһиги эрийэн кэлэҥҥит эт кулукскытынан ыйытыаххытын сөп. Дьэ уонна тоҕо эм көҥүл атыыга суоҕуй диэн ыйытыы элбэх киһини мунаардар эбит. Онон бу ыйытыыга хоруйу тобулуоҕа Здоровье харыстабыл министерствотын нэһилиэнньэҕэ медицина көмөтүн тэрийии департаменын сүрүн специалиһэ Анастасия Аркадьевна Эверстова. Анастасия Аркадьевна, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Аха, дьэ, ити ковидтаабыт дьон ол иһигэр дьиэлэригэр эмтэнээччилэр босхо эминэн хааччыллаллар диэн дьаһал тахсыбыта. Анастасия Аркадьевна, кимнээх босхо эминэн хааччыллалларый? Таманна диэн этиэххэ наада, доруобуйа харыстабыл министерствота кулун тутар ыйтан быһа эминэн хааччыйарга үлэлии сылдьар. Ол курдук бэйэбит медицинскэй организацияларбытыгар примерно 69 миллион тахха сууммаҕа резервный фонда, правительство фондата, уонна атын да улахан тэрилтэлэр бэйэлэрин хачы биэрэннэр ол эмтэр атылаһыллыбыттара. Именно амбулаторнай эмтэнэ сылдьар дьоннорго 9 миллион тахха суммалаах эмтэр кэлэннэр тарҕатыллыбыттара. Ити сентябрь ыйга. Оттон биһи медицинскэй организацияларбыт уопсайынан эминэн хааччыллан олороллор. Аха, ити балыыһалар хааччыллан олороллор. Ити балыыһалар. Сөп. Оттон дьиэҕэ эмтэнээччилэргэ хантан биэрэллэри бу босхо эми? Дьиэҕэ эмтэнэргеттэн ити резервнай фондаттан эмиэ 11 миллион көрөн арааһынай эмтэри ылбыппыт. Временная схема киирэр эмтэри, ол курдук азитромицин, умифеновир, интерферон диэн билин барыларгар аныыр эмтэри, гидроксиклорохин диэн. Эти 8100 киһиэхэ тиийэр эмтэр республикаҕа уже тархатыллан тураллар. Ол таһынан өссө да билин торги бара турар, онно где-то 5000 киһиэхэ эмиэ ылыллыахтаах. Ол эмтэри именно диагнозтара бигэргитиллибит дьоннорго ананан тархаталлар. Олох ковид коронавирус диэн бэчээт уруллубут турбут буоллаҕына. Алло. Аха, Анастасия Аркадьевна, истэҕин да? А, бу кэллибит. Диагнозтара ананаллар. Аха. Манна киирбит ыйытыыларга көрдөххө хөп Аркадьевна, ааспыт биэриилэртэн эмэ истэҕин дии, ааспыт биэриилэртэн ыйытыыларга мин ыалдьыбытым, эмпин бэйэм атыыласпытым, тоҕо босхо эм биэрбэтэхтэрэй диэн ыйытыылар элбэх баҕайы баар. Итиннэ киһи саба быраҕан туох диэн хоруйдуохха барыларыгар бииргэ. Оттон лабораторно подтвержденный диагнозтаах, ковидынан диагнозтаах буоллахтарына, ол оннук ыарыһахтарга биирдэ босхо эми биэрэллэр. Оттон бу биэрбэтэхтэр эбит, онно кыадьыбыт буоллахтарына, ыалдьыбыттар биэрбэтэхтэр, онно чоҕоно төннөрүү диэн бар да хаччытынан дуу эбитер хайдах дуу? Хаччытынан төннөрүү, оттон сенен рецептинэн эми ылбыт буоллахтарына, уонна чектаах буоллахтарына, 2021 сылга налоговай органҥа туттарыахтарын сөп. Оччоҕуна бэйэҕит билэргит курдук налоговый вычет диэн баар, социальный налоговый вычет диэн. Ити үлэлиир дьоннор инник гынаннар бэйэлэрин оттон тратикам хаччытын төннөрүөхтэрин сөп. Итиннэ 13 бырыһыаны төннөр да? 13 буотах, 15 006 мөһөөх курдук сумма төннөр. Оннук холобураттан 30 тыһыынчаны киһи тратикымыт буоллаҕына, ол сумматтан 15 006 мөһөөҕө төннөр. Ити ханнык түгэҥҥэ ити хаччы ороскуоту төннөрүөххэ сөбүй? Оттон үлэлиир киһи ханнык баҕарар түгэҥҥэ, только рецепт бар буолуохтаах. Быраас рецебэ уонна атыыласпыт чеккит. Оны чегіз жөн суриялар эбит. Күн айы аптекаларга эм бар диэн отчуттуллар, онтон биһиги аптекабытыгар наадалаах эмтэр суохтар диэн республикаттан бүтүннүү түттэн итинник үҥсүү киирэр сөп. Манна те нар биһиха эфирге ме тахсар дьон эмпит хааччылыыта үчүгэй бар дииллэр, ол эрээри тоҕоро суох диэн үҥсүү наһаа элбэх бар. Итиннэ киһи тугу хоруйдуон сөбүй? Отон аптекалары территориальный орган Росздравнадзора бэрбиэркэлиир, мониторинг неделя аайы кинилэр бэрбиэркэлииллэр. Онно улахан аптекалар отчуоттууллар. Кыра аптекалар онно ол отчетка киирсибэттэр. Инньэ гынан оттон кыра аптекаларга эм временно суох буолуон сөп. А так улахан аптекаларга ити МУП аптеки города Якутска, Саха фармация, оны улуустарга даҕаны районный аптекалар, урукку районнар аптекаларда билигин муниципальнайдар, эбэтэр общество с ограниченной ответственностью диэн ол аптекаларга эмтэрэ бар. Инньэ гынан оттон Росздравнадзор этэр түмүгүнэн эм в основном бар диэн этэллэр. Оччоҕуна киһи ханнык аптекаҕа барарын эн сүбэлиэҥ этэй? Бу маннык аптекаҕа бардахпына, бу эм хайаан даҕаны баар буолуоҕа, бу бырабыыталыстыба бу маны миэхэ эминэн бу аптеканы хааччыйбыт диэн. Ити Саха фармация эбэ эрэ аптеката диэн да? Оттон ону биһиэхэ манна реклама диэн курдук этиэхтэрин сөп. Кынан баран оттон Саха фармация стопроцентно учредитель государства в лице Министерства имущественных отношений. Ону биһи кинилэри кытта күүскэ үлэлэһэбит. Ханна эрэ эмп буолар түгэнигэр оттон көрдьөһөммүт, аҕалтараммыт Арктический районы баҕалстыытын диэн, конечно, анник туохтары биэрэбит аха указаниялары. WhatsApp-тарга киириэххэ. Элбэх киһилээх семья ковидынан ыалдьан амбулаторно эмтэммит элбэх суумалаах эмин харчытын чиэгинэн Саха медстрах төннөрүөн сөп дуо? Ырысыаба суох ылбыт буоллахпына харчым төннүөн сөп дуо диэн ыйытыы бар. Саха медстрах төннөрөр условията диэн стационарга сытан эмин атыласпыт буоллаҕына эрэ төннөрөр. Амбулаторнайдарга төннөрбөт. Манна эйигин көннөрөллөр эбит. Оны Сесар Кадивнен бэйэҥ туох диэн тиҥэтэй? Уопсай хоту 13% НДФЛ төннөр, 15 тыһыынча мөһөөх диэн потолок, ол аата 15 тыһыынча мөһөөхлөргө эн расходун сылга 120 тыһыынча буолуохтаах диэн. Ити төһө оруннааҕый? Ох, ити эм эм хаччыта төннөрүгэр ити ол сыһыана суох. Тоҕо диэтэргэ ити бу 2020 сылга киирбит саҥа проект Госдуманан аһардыллыбыта. Некан 21 сылга ол именно суммата ник твердой хеджер. 15 тыһыынчалта мөһө төннөр диэн. Ити тугут оччоҕуна эмин сыанатын эмтэммит эмин барытын отчуоттаатаҕына булла дии чегинэн. Атын отчуоттуур, ол иһин эппитим дии холобура сылы быһа эмтэммит киһи сүүрбэ тыһыынчаны дуу, 10 тыһыынчаны дуу расходтаабыт буоллаҕына, киниэхэ төннөр суммата именно 15 тыһыынча 6 мөһөөх төннөр. Ити аата саҥа модель оҥоһуллар, лекарственное возмещение диэн. Ону оттон бу 21 сылга көстүө төһө элбэх хаччыны нэһилиэнньэ бэйэтин доруобуйатын туһугар расходтаабыта. Ону өссө мин билиэхпин баҕарабын. Ити эн амбулаторно, лабораторно чинчийиллэн онно дакаастаммыт буоллаҕына диэтиҥ дии. Онтон отрицательный ПЦР отрицательный, ол гата кытыта поражениялаах эгин оннук дьон эмтенеллеригер атыласпыт эмтерин оччоҕоно төттөрү төннөрү кыахтара суох. Через налоговый орган төннөрүөхтэрин сөп кэнники. Да, обычно диэн курдук. Онтон амбулаторно берер билин холобура эчи Российская Федерация резерватыттан бербит качы келлаана биһиэми тарги ыытаһыджабыт. Ол эмтери кыайан бербеттер подтвержденный анализ суох буоллаҕына. Ол босхо берилер сөп аха. Дьокуускайга арбидол олох суох диэн буолар, ингавирин эмиэ суох, тоҕо бар диэн кэпсииллэри куорат аптекаларыттан ыйыталастым да хайта да суох. Бу бүгүн ыйыппытым диэн ыйтар. Ити барыта чааһынайдар булар, да? Бүгүн биһи эмиэ ыйыталаһабыт. Бүгүн Дзержинского 8 эмиэ аптекаҕа баар диэбиттэрэ Арбидол. Та Ингаверини биһи ыйыппатахпыт. Кини Ингаверин схемаҕа киирбэт. Ол иһин биһи в основном схемаҕа киирэр эмтэри ыйыталаһабыт ханна киниэхэ баарын. Аны Арбидол именно вот Дзержинского 8 эмиэ ханнык аптекатын этэр кыахпыт суох, коммерческих целях эмиэ диэхтэрэ. Именно Дзержинского 8 бар диэбиттэрэ, биһиэхэ эмиэ группа бар, WhatsApp-ка онно ыйыталаһабыт, ыксаатахпытына Мониторинг буолар. Бар диэн этэллэр. Аны бу аптекаларга туох да эм суох хааччыйыы уонна иккиһинэн иирбит сыаналаахтар диэбит. Боростуой ртутный градусник былырыын биир мөһөөх эбит буоллаҕына, билигин алта мөһөөх, сэттэ мөһөөх буолбут. Тоҕо ити чааһыгар туох контрол суоҕуй диэн. Эмтэрин киһи этэ да барбыт, амиксин 2 неделя ыныраа өттүгэр сэттэ мөһөөхтөн тахса этэ, билигин 8 мөһөөхтөн тахса диэн. Ити сыанаҕа контрол эһиги түүттэн хайдах үлэлэнэрий? Сыана контрол диэн мин здоровье харыстабылыгар инник полномочията суох. Биһи республикабытыгар Государственный комитет по ценовой политике диэн бар. Кинилэргэ эрийэн этиэххитин сөп, телефоннарын номера аны мин суруммутум так. Биоһон аҕыс 26. Ити туох нөмірі? Государственный комитет по ценовой политике, кинилэр бэрэбиэркэлииллэр аптекалары прокуратураны кытта. Сөп, оччо сыана үрдүгүн диэтэхпитинэ, ити нөмерге диэбит. Өссө биирдэ техара нөмери? Ити номерга диэҕит уонна бүгүҥҥү туругунан кинилэр бэрэбиэркэлээбит аптекаларыгар нарушение суох диэн сайтарыгар информация баар, көрүөххүтүн сөп. Нөмері баһалыста таҕын өссө биирдэ? Биоһон, Биэһэн, аҕыс 60, биэһэн, 80. Биэһэн 80, 26. Биэһэн 80 26 26 диэн нөмер. Биэһэн 80 26 диэн нөмер сурунан кэбиһиҥ, уонна итиннэ эһиги эрийэҥҥит бэйэҕит ити сыана үрдээбитин билиэтэтэххэ билиэтиэххитин сөп. Аны туран буоллаҕына, туох хоту улуустарга сыана тоҕо наһаа үрдүгүй диэн ыйытар дьон эмиэ бааллар. Отун бэйэҕит билэҕит, транспортнай туоҕа доставката ыарахан, барыта авианан барар. Ол иһин ити Государственный комитет устанавливайдыр сыананы, минимальный, максимальный сыананы диэн кинилэр надбавканы кинилэр прикаһынан утверждайдыллар. Онон онно ол авианан доставката сыаната киирэр буолан, хоту бэйэҕит билэҕит, продукты даҕаны ыарахан, эм эмиэттэн ыарахан буолар. Улуустар эминэн толору хааччыллан олороллор диэн киһи толору этиэн сөп диэтибит да? Отон биһи неделя аайы ити бэйэбит медицинская организациябытыгар туох эмтэр баалларын, конечно, контроллуубут. Элбэх киһи эм сыаната аһары үрдүгүн туһунан сураһар, тоҕо итиччэ үрдэтэллэри, эмкэ сыананы үрдэтии туһунан ханна биллэриэххэ сөбүй диэн ити нүөмэри эттибит. Аны буоллаҕына ыйытыыларга баны киирэбит. Ковидтан баран так, ковидтан баран амбулаторно эмтэммитим, итого аҥаардас эмпэр 10 тыһыынча харчы барда. Быраастар рецепт биэрбэттэр, WhatsApp суруйаллар, ону хайдах налоговойга түһэрэбиний дииллэр. Вот эти, ага, вопрос, конечно, ыарахан. Отун мантан инне тан рецепт чона көрдөөҥҥүт, рецепт уттараңыт ыллак ылан ылан быһаарыаххыт буоллаҕа дии, налоговойга туттарыахпытын наада диэн. Отто чону хуруйан биэриэхтээхтэр. Арбидол тыаларга тоҕус суоҕун Ньурбаҕа булбатым, улуустар толору хааччыллыы суох диэн манна көрөөччү этэр. Итинник нэһилиэктэргэ оччоҕуна биһиги көрөөччүлэрбитин билигин этэр буллахпыт дии. Холобур, нэһилиэктэргэ балыыһаҕа баран билсиҥ, онно эмтэр бааллар диэммит толору этэр кыахтаахпыт да? Оттон бары буотах буоллаа. Именно кинилэр анализтара подтвержденный буоллаҕына, балыыһа оччоҕуна хааччыйан сөп. Только, блин, пока ол эмтэри тиийэ илик. Оччоҕуна кини атыылыыр бырааба суох буолар да бу аптека, туох балыыһа үлэһитэ эми? Балыыһалар атыылаабаттар. Балыыһалар стационарга эмтииллэр босхо уонна ол амбулаторным пациентам диэн ити Резервный фондаттан биэрбит харчы эмэ кэллэҕинэ бары балыыһаларга тиэрдиллэр. Оччоҕуна биирдэ ылыахтарын сөп босхо. Так, маннык диэбиттэр. Амбулаторнай эмтэнээччилэргэ диэбитэ бу дойду президенэ, онтон стационарга иһин биир харчы көрүллэр диэн. Оттон амбулаторнай чоҕуна эмиэ ити хайаан даҕаны бигэргэтиллибит эрэ буоллаҕына диэн буоллаҕа дии. Аны маннык ыйытыы бар. Деньги за лекарства возвращают, если куплены по рецепту, сказали. А ведь никто рецепты не выписывает. Они оставляют от руки написанное, назначенное и все. Как быть в таком случае, диэн? С подтвержденным анализом. Надо настаивать, чтобы рецепт выписали, утверждая тем, что вы хотите получить налоговый вычет за приобретенные лекарственные препараты. Оччоҕуна бырааска хайаан даҕаны рецепта рецепта надо да? Рецепт надо диэбит, аха. Ковид ыарыытын тоҕо ыарыы кэмигэр бесплатный рецепт эһээхэйдэргэ профилактика быһыытынан суруйуохтарын сөп дуо диэн ыйытыы бар. Профилактика быһыытынан суруллубат, лечение биһиэхэ били 890 постановление диэн баар, ону эһээхэйдэри диэн ол льготная категорияҕа киллэрэллэр от, ну, дети до 3 лет диэн. Ону профилактика эмтэр онно лечение. Анастасия Аркадьевна, билигин көрөөччүбүтүн кытта кэпсэтиэххэ эрэ, кини эфиргэ диэн кэллэ, истэбит, үтүө киэһэнэн. Алло, здравствуйте. Дорообо. Биһи Бүлүү улууһуттан эрэбит бу. Мин буоллаҕына. Алло. Истэбит, истэбит, ыйытыыгын. Истэбит. Аха, мин Бүлүү улууһуттан эрэбин, мин буоллаҕына инбэлиит ийэлээхпин, первая группа. Ону була ковид ол бириэмэтэ бииреми босхо эмиин анти-ковид туохха туһалаах витамин туох дииллэр антивируснай диэбит курдук босхо эмтэр бааллар дуу диэн ыйыталаһарыбыт. Антибиотик курдук диин да? Антибиотик курдук, антивируснай. Антивируснай. Антивируснай по федеральной программе Гацил суруйуохтарын сөп. Гацил диэн противовирусный препарат киирэр. А так атын препараттарыттан суруйбаттар по основному заболеванию эрэ. Ковидтаабыт киһи босхо эминэн хааччыллар диэн баара, ол хаһааҥҥыттан олоххо киирэрий? Мин оҕолорум ыалдьан эмтэнэн олороллор, эмтэрин барытын Бэстээхтэн атыылаһан ыллылар, бэйэлэрэ бастакы дьөппөҥҥө олороллор. Бу эмтэр суумалара төннөрүллэллэр дуо? Ырысыап биэрбэтэх быраас, үгүс ФАПтарга эм суох дииллэр. Инньэ этиэҥ, тугу этиэххиний? Билигин эм кэлэр, босхо эм кэлэ илик, онон оттон атыылаһан эмтэнэр буоллахпыт пока. Оччоҕуна ол кэлэ илик буоллаҕына билигин атыыласпыт эмтэрин төннөрбөттөр буолла дии. Ол налоговый вычет эрэ быһыытынан төннөрөллөр. Да, төннүбэт. Биһи эминэн атыылаһар буоллахпыт кэлбит харчыны централизованно эминэн атыылаһан бараммыт эми мин медицинскэй организацияларга тириэрдэбит. Балыыһаларга тириэрдэбит. Сөп, көрөөччү кыттыһар, истэбит, үтүө киэһэнэн. Алло. Здорово. Аха, истэбит, ыйытыгын биир баһалыста. Биһиги бу эмп атыыласпыппыт, хэп, ону та арбидол атыылаһарбытыгар туспа төлөппүттэрэ, туспа прибывайдаабыттар. Ону ыйыппыппытыгар туспа штрихтаах диэттэр, ону чопчу эппит биэрбэхтэрэ, ону тоҕо туспа төлөтөллөр арбидол атын эмтэртэн? Ити ханна? Ити аптека ылбыппыт Маяк диэн Калнышвили. Амана Дьокуускайга? Дьокуускай куоракка. Сөп, махтал эрин кэлбиккэр. Не, киһи тугу этиэн сөбүн Аркадьевна? Аха. Ити бу от ыйыттан маркировка диэн информационная система киллэриллэн турар эмтэргэ, мониторинг движения лекарственных препаратов диэн. Онно оператор ЦРПТ диэн Москваҕа олорор үлэлиир оператор бар. Кинилэр именно в сентябре сбой, технический сбой буолан, киирбит информация барыта сүтэн хаалан. Аптекалар кэлбит эми кыайан ол информацияҕа киллэрбэккэлэр өр эмтэрэ тур икки неделя курдук арбидол аптекаларга турбута движение кыайан атылыр кыахтар ох буолан онтон олох ыксааннар ол туспа чегынан атылааннар тэнне диэн информация баар этэ территориальный орган Росздравнадзора эппиэттээбиттэрэ никтин аһааны билин оттон оннук сбой хоох. Очоонник туспа этиник туспа фохторун сөп. Сбой хоох бол. Билин сбой хоох. Охсуохтарын сөп. Оттон дьону хаачыйар туһуттан диэн. Дигинен ол упаковкатын бээлери хааллараллар онна ол холобура информация информацияттан ол Москваға барар баллади информационный системаға. Ол системаға кирелигинен атыыр бырактар хоох этэ. Икки неделяны быһа эм келен баран турдаа ди. Онуттан оннук выход билин айдан беа болбутугар билин тон каратык ол туохтарын требованияларын туох диэххааби каратык Олар тәһҗүттера. Оларты аха олартан олартан билигин халабара күп беттер аптекалар ол информацияны ыытан баран күтүөхтээ хатыл икки неделян рат түгер. Билин баланы информацияны өр күппеккер сразу атылыр бара. Ансер Кадимна, оны бахасы түмі күрдік биһиги көрөчүлөр битигер ити жоңго сергега сүбелен берере. Холубура бу кахан өтчогон ити босхо эмкелигай, онна билеген эм соох боллаганы, эбетер эм сыны түрдө боллаганы диэн сүтүгөл тохоголон, чопчулан, манык түмен түмүктен. Атын биһиги правительствобыт эрде көрдөҕө де резервный фондаттан инне канан эти август сентябрь дьоннор эминен босхо эминен хаачыллыбыттара. Ону дальше билигин эми торги бара турар инне канан где-то примерно 5 тыһынча пациенттарга атылаһыллыахтаах эм. Ол таһынан өссө федеральный бюджеттен бэҕэ ол туһунан ыйытаҕыт эми түөт аңар тыһынча киһиэхэ эм келен тархатыллы ол бэҕэ билаат күрдөн төрдүс федеральный законна закупка барта барар инне канан икки неделя үс неделяттан күүтэбит тоо диэтэргэ билин производительларга эмтер эмиэ барта очереднан түҥэтиллэллэр. Сөбін Кадимна, онуттан билеген өссө төгөл чөпчулан бирде холубура ол урут эмтеммит буллактарына катчылары төннүбет, онтон эмтеммит эмтерин кинилер бычат быхытынан бырыһыннарын төннүрөхтөрүн сөптен. Бахарын берек кысып. Ансер Кадимна мактанабын биһи берибитер көрөчлүбүт итилерге хоридда буккар, онуттан айяхы билагар сетиелери мактанабын. Мактау. Кенде көрөчлүбү билин кылгас токтолга барыха, онтон же биһиге бу тысерин жонун долгуппут, сылгыһыттары ордук долгуппут итига кирехпит, онон эһиги бяга тетилергитин саналаргытын суриялар гутугар эңрабыт кылгас токтол кентен көрсөкпүт. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса. Якутская компания. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Я вообще-то смотрела. Ну, и кто здесь свинья? Уи, HD. Обменяйте старый приемник на новый HD и получите год бесплатного просмотра премиального пакета «Премьер». Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитин салгыыбыт уонна өссө төгүл эһиэхэ санатын этиэм этэ биһиги коронавируска сыһыаннаах ыйытыылары ылары тохтоппоппут. Бу нүөмэргэ төһө баҕарар ыыта олоруоххутун сөп. Оттон түмэн эһиги ыйытыыларгытыгар сөптөөх специалистары биһиги аныгы кэлэр биэрилэрбитигэр эмиэ таһаартаан иһиэхпит. Онон суруйан иһиҥ уонна биллэн турар биһиги ыйытыылары барытын ити экраҥҥа эмиэ таһааран иһэбит. Баҕар эһиги улуускутугар эһиги нэһилиэккитигэр баар кыһалҕаны тустаах дьон эмиэ ааҕыахтара диэн эрэнэбит уонна ол кыһаҕа быһаарыллыа диэн эрэл улахан. Оттон бу сылгыны буонньаҕа өлөрүү туһунан эмиэ улахан мөккүөрдээх ыйытыы буолан биэрдэ уонна манна сылгыһыттар улаханнык долгуйаллар. Бу тоҕо маннык буолланый диэн киһи мунаарар. Онуоха оттон нэһилиэк сылгытын барытын буонньаҕа астыыр кыаллыа дуо диэн ыйытыыга бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Онон Дьөһөгөй оҕотун буонньалыыр сиэргэ баппат диэн сылгыһыттар эмиэ этэллэр. Бу туһунан биһиги биэриибитигэр ырытыыга кыттыахтара Билимасан студияҕа кэлбит ыалдьыппын көрсөбүн ветеринария департаменын сүрүн специалиһэ Сидор Анатольевич Саргыдаев ыалдьыттыы баһаалыста Сидор Анатольевич киһиэхэ Сидор Анатольевич бүгүн биһиэхэ студияҕа баар буолуоҕа, онтон скайпынан бу министерствоттан тыа хаһаайыстыбатын министерствотыттан тахсыахтар, онон Баһылыста холбоон көрдөрүөххэ, Николай Николаевич Петимка тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин сүөһүнү иитиигэ департаменын салайааччытын солбуйааччы. Николай Николаевич баргын баһылыста биллэр, ханна баргын үтүө кэһэнин. Баргын дороолара. Аха, көрдөрүҥүтү миэхэ икки иккиэннэрин баһылыста режиссербуттун көрдөһүөххэ. Сөп. Уонна Евгений Дмитриевич Васильев тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин ас-үөл уонна оҥорон таһаарыы промышленноһын департаменын салайааччыта үтүө кэһэнин. Үлэ киэнэ. Сөп. Дьэ, хаҥабыт иҥэбит үчүгэй иһиллэр эбит. Бу ааспыт биэриибитигэр биһиги бу икки нэдиэлэ устата ааспыт икки нэдиэлэ устата коронавирус ыарыытыгар тохтообут буоллахпытына, ол иннинээҕи биэриилэрбитигэр биһиэхэ сылгы туһунан кэпсэтиибитигэр сылгылаах дьонтон элбэх ыйытыы бу бойнайга өлөрүү туһунан этэ. Ити ирдэбиллэри киириитин туһунан элбэх киһи этэртэ сытыы боппуруос буолан турар эбит. Баһаарын биэриэххэ наада дии саныыбын билигин. Сылгыны көрүүгэ, өлөрүүгэ ханнык саҥа ирдэбиллэр баалларый? Чэ, бастатан туран министерстволартан халыахха. Ким итиннэ этиэн сөбүй сүрүн сылгыһыттары улаханнык долгуп тоҕо долгуттаный? Онно бу ыйытыы. Чэ, Николай Николаевич. Тэкэһэ Евгений А, Евгений, Евгений Васильевич басты. Сылгыны сүүнү өлөрөргө 2014 сыллаахха сыллаахха ыам ыйыгар Россия күннэргэ таможенный союз хамыйата ылынан отон аҕыс номердаахтан технический регламент киирбитэ. О безопасности мяса и мясной продукции диэн. Бу технический регламент киһини олоҕун уонна доруобуйатын харыстыырга туһанааччылар албынныыр дьаһалыгар сэрэтэр, ону тулалыыр эйгини харыстыырга ылыллыбыт буолар. Бу таможенный технический регламент ирдэбилинэн толорууга Российская Федерация тыатын хаһаайыстыбатын министерствота 12 күнүттэн 2 14 сыллаахха 12 номердаах диэн кэһэ тахсыбыта. Об утверждении правил в области при убое животных и первичной переработки мяса. Атыга таһара сүүнү специализированный механической бойный пункт астанар делях. Ветеринарный сопроводительмен берилер. Оттон бэйэтэ бэйэтэ сиригэр орну өлөргө булбат. Ылынар экке сылгыга подворнай өлөргө бобуллар. Бу түбүгэр ветеринарный сопроводительный справка берилер атыга тахсар кем болар. Евгений Дмитриевич, те уна Николай Николаевич, эһи билигин кэпсэтии курдук маннык кэпсэтэн иһэриҥ сеп. Бу бүгүҥҥү ыйытыы да элбэх буолуоҕа. Итиннэ баһалыста маннык үчүгэй баһарын биэриэххэ. Бу быйыл хаан киирбит ирдэбил дуу, уруккаттан баар ирдэбил дуу? Үтүө кэһэнэн телевизорынан көрөөччүлэр. То бу ирдэбиллэр туһунан этэр буоллахына, баһан атаҕын маннайга хаҕалааһынын этэр буоллахына, бу хүддээх урукку былыргы ирдэбиллэр. Ити хэбиэскэ оһуй саҥана оһуоба күүскө бу регламент ирдэбиллэр тутуһулла сылдьыбыттара. Ол курдук бары билэргэ курдук совхоз сүөһүтэ ылгыта барыта буойунаҕа өлөр этэ, буойунаҕа астынар этэ. Оччолорго буллаҕына биирдилээн кэтэх хаһаайыстыбаҕа дьоҥҥо сүөһү уһуоҕун кэриэтэ этэ, оттон биир-икки сүөһүлээх буолаллар этэ, онтугалара соответственно били да бэйэлэрэ бэйэлэригэр дэһэ буолар этэ. И то элбэх сүөһүлээх дьоннор бу эмиэ хопхоз сүөһүтүн курдук буойунаҕа астаталлар этэ. Ити Хою саҕана ити үрдээхтик үлэлээбит эми производство биир туга болар, биир чааһа болар. Жады үлэлии сылдьыбыта. Онтон биһиэхэ була, конечно, ити ыһыллыы буолбутун кэнниттэн уонна бу хаһаайыстыбаларбыт бытарыйбыттарын кэнниттэн уонна ити механизированный бойналарбыт, оччолорго хою саҥана үлэлии турбут бойналарбыт дэлби утрачивайсайын буоланнар, ити вопрос биһиэхэ хаҥа курдук көстөн кэлбитэ. 2013 сыллаахха ити эппиттерин курдук таможенный союз бу там хаста государство холбоһук хөбүлэспит хөбүлэспит баһаарыыларынан бу государство территорияларыгар на таможенной территории промышленной переработканы ааспыт механизированный бойналарга астаммыт сүөһү атын да тыа хаһаайыстыбатын кыылын этэ туохтанар диэн оборотка обращение хаддиахтаах диэн баһаарбыттар. Инньэ гынан балана бу биһи домашний условияҕа дьиэ дьиэ таһыгар дьиэҕэ тиэргэҥҥэ астаммыт сүөһүбүт бу обращение хаддибат балаһанньата үөскээбитэ. Ити 2010 сыллаах. Таможенный диир булахана холобура республика тас өттүтүгэр тахсарга анаан курдук буллаҕа дии. Оттон республика иһигэр батырыллар буллаҕына холобура биһиги сылгыны убаһаны өлөрөр кэммит хардаах ыраас кэмҥэ дии. Татинне булана, конечно, были хас биирдии регион уонна географическай климатическай условиялаах отдельный регионнары, конечно, эти бартын учеттаабатахтара тойдорген ити бес государства Казахстан, Россия, Беларусь, Киргизия, Армения курдук ити улахан дойдулар территорияларыгар уопсай ирдэбил быһыытынан итинник быһаарынын ылбыттар. Итинне холобура хайдах таҕаны ити дьиэҕэ уокка тиэргэҥҥэ астаммыт эти обращенияҕа сылдьыахтаах тиэнинник быһаарыны кинилэр ылар кыахтара да суоҕа холобура барыта түгүдү промышленный тоҕо механизированный бойняҕа сүөһү астаныахтаах диир буоллаха итиннэ буллаҕына бойняҕа холобура полностью ветеринарно-санитарная экспертизаны ааһар сүөһү ветеринарно-санитарная оценка оҥоһуллан астаран таххыбыт сүөһү этигэр ветеринарно-санитарная оценка оҥоһуллар уоннатын безопасность бу сыстыганна ырла бохторуна онно ми тутатына мероприятиялар ыытыллаллар. Уонна самое главное ити бойня кэлбит сүөһүнү предубойный өссө бу туоха бойня киирэлигине термометриятыттан хагалаан клинический осмотрун бартын оһуллар. Уонна буланы бойняларга без точка ветеринарно-санитарная экспертиза бар болар бу сүөһү төбөтүттэн хагалаан нутровкатыгар иһин таһааран распиловкатыгар тиийэ барытыгар ити түһүмэхтэргэ барытыгар ветеринарный врачтар тураллар, специалисттер. Уонна ол түмүгүнэн дети ити убойный контингени бартын чөмөхтөн бииринен бойнунан таһаараннар ити безопасныһы нэһилиэнньэҕэ потребительлерге безопасныһы мэктиэлиэхэ диэн ити өйдөбүлтэн оҥоһуллубут ирдэбил. Оччоҕуна атылаһааччыга үчүгэй. Атылаһааччыга үчүгэй. Оттон тэрээһин өттүтүгэр көрүөххэ итиннэ биир күн мин өйдөөбүппүнэн бойня осенан ахсааны тиийбэтэ сытыы кыһалҕа буолбут быһалаах. Төһө элбэх баары күн бүгүн республика үрдүнэн итинник убойный пуун уонна бойня. Инни кем эппеттери? Билигин республика эппеттери. Билиҥҥи республика үрдүнэн он девинен эппеттир сүрбэ хэттэ убойный пункт үлэлии турар. Сүрбэ хэттэрэ? Ол сылгылар сүбэ хэттэ. Ол сылгы сүүһү астыыр сүбэ убойный пункт. Онно хоту улустарга хэттэ табаты астыыр бил бойна Быста-быста кэлэр дии. Эбии эттэххэ республика үрдүнэн билигин 730 коневодческая база бар. Ага. Ол ата бу разрывпыт биллэр батта сразу. Бүтэһик сылларга 200 диэн конебаза үлэҕэ киирдэ. Онно Ил Дархан укааһынан 244 сылга дылы өссө 200 конебаза үлэҕэ киириэхтээх. Оччо конебаза айы туох бар буолар, бойнай сыах бар буолар да? Вот это биир проблемата. Холобура конебаза итсибеледен сылайы кыттардынар билелere боло. Чем дальше от наслега, тем лучше ден. То где это куораты көрө патта. Это нэһилиэк иһигэр сылгы дьиэхта. Куорат иһигэр сылгы дьиэхта. Это биир төнөн сөп. Икки сөттөнөн боллаҕына собой саҕана проблемы. Иччүрах үрбе 30 километр сылгыбын бойняга күрден ағаптан деген. Отону билигин холобура ыраах сытар нэһилиэктэр улус билигин улус киннери бар була ыраах сытар нэһилиэктэр хайдах аҕаланнар кинилэр бойняга хайдах аҕылыктаахтары үүрэн аҕылыктаахтар ду хайдах ту оччораахтан кен хайдах кэлиэҕэй онно хайдах тэрэһиннэх булуктаахтар иччоҕуна. Дигинен тити урукку хылларга бойня буолбакка площадка для убоя сельхозживотных ден или турар это. Онтон просто какой-то катахка упрощенный бы. Табелин эти саңа дебил килбитинен эти этенен не приветствуется. Очоҕуна хайаан даҕан улус кинигер бар бойна аҕылыктаахтар диэн. Төһө да болун диэн да? То улус кинигер буолбакка тон нэһилиэк нэһилиэккэ да болон. Аттынааҕы бар нэһилиэккэ. Ага. Билигин биһиэхэ намулуһун хамаҕаттытыттан сылгыһыт санаатын лестен бағарар, онон биһиги билигин Иван Иванович Петрову эфирге холбубут. Иван Иванович баһалысты ханааҕын истебит үтүө кэһэнэ. Эхиллер до Иван Иванович. Алло. Алло, здравствуйте. Здорово, Жер Иван Иванович, баһалысты ханааҕын этен кебисере. Ай, үтүө күнүнэн бие сақатын сылгыһыттары бу саҥа киирбит бойня туһунан закону олох күскө утарабыт. Тоҕо диэтэр былыр-былыргаттан биһиги саха дьоно дьөгөй оҕотуос сүгүрүөн сиэри туому тутуһан баччааҥҥа дылы кэллибит. Россия саха сылгы этинэн аһыыр регион бу саха сирэ эрэ буолар. Сылгыбыт этэ түргэнник саҥа дьылга дылы ахтаан, атыылаан ныан наада этэ. Ол кэннэ салгылаан барар. Биһи оройуоҥҥа холобур Намҥа бойня саҥа дьылга дылы ынахха уочарат толору турар дииллэр. Улууска биир бойня бар, кыамтата кыра. Күрүө хаһаа сылгыга эппиэттээбэт киһи Баран көрө сылдьыбытым. Онон холобур саҥа дьылга дылы ынаҕы эрэ дьаһайар кыахтаахпыт диэбиттэрэ. Мэччирэҥ хаһыы суох буолан, холобур сылгы ыраах тыаҕа таһаарыҥ дииллэр холобур. Онтон тыыннаахты тиэйэн ол сиртэн киллэрэр транспортировка өттүгэр ыарахаттардаах буолуо дии саныыбын. Суол эппиэттээбэ хол үрэхтэрим тоҥо илик буолуохтара ол хаҥа дьылга дылы ол улахан үрэхтэр. Ону аҕалар холобур тыыннаахтык киһи кэлэн хайдах да аҕалбат тыаҕа ыстаныахтара, тиэйэн аҕаллахха холобур хаһан да быаламматах үөр сылгын холобур элбэх сылгылаах киһи хас сылгыны барытын быалаабат этэ. Биир-икки сылгылаах киһи быалыан сөп. Ону хайдах да тиэйэн аҕаларга ол транспортировка устаката-уоска үчүгэй суоллар наадалар. Той миэстэтигэр оннастаан киллэрэр быдан табыгастаах буолуо диибин өлөрө. Холобур, товарнай бэскинин сылгын этэ холобур убаһа ийэтиттэн араҕыстаҕына буоньааҕылык да элбэх ыйааһыны сүтэриэ холобур 100 кило биир убаһа. Онтон холобур уонча үөрэх алаҥҥын араарыҥ онно кырата уонча күн барыа. Онтон тиэйэн аҕаларгар эмиэ күн барыа скотобоскун кэтэһэргэр. Буоньаа кэлэн уочарастыа. Онно хас күн туруон билэр. Бу манна убаһа быһа түһэр холобур ыйааһынын быраҕы. Олор иннаҕаллахпына буонньабытыгар буоллаҕына аны күрүөлэр холобур барды бииргэ хаайан кэбистэхэ убаһа өҥө барыта биир ынах курдук буолбатах. Ону дьэ хайдаараарым булу бу кыра убаһа буолу улахан убаһа буолу. Уонна биир боппуруос маннык холобур кырдьаҕас биэни сылгыга туттарга холобур эттэ. Былыргы сиэри туому тутуһан ахтыахха дии саныыбын холобур. Буонньаа диэн холобур хаһан да быаламматах кырдьаҕас биэҕин сүүрбэччэ сыл туһанан баран быалаан массыына тиэйэн таһааран онно буонньаастатар айылаах харалаах буолу диэн саха киһитигэр кырдьаҕас холо сылгыһыкка. Онон бу сылгыбын бэйэм аһаабыт сиэбит далыгар үчүгэйдик уот оттон ытыгылаан былыргылыы сиэри-туому тутуһан астаабыт ордук буолуо диибин. Оччо этэргэ дылы сахабыт сылгыта хайда үөскүү туруо дии саныыбын. Онтон бу маннык хаан да быаламматах кырдьаҕас сылгыны хордоон муҥнаан массыына тиэйэн илдьэн ол бойняҕа кэтэһиннэрэн манаһыннара өлөрөр адьахай сылгыһыт киһиэхэ ыарахан этэ. Аныхта. Оннук кыаллыбата да дьиэппит да буолуо диэн баар. Ону кырдьаҕас биэлэри холобур ыарахан дьылларга туттуохха наада диэн ааспытта передача этиллибитэ. Ол өттөөх этии холобур хаһыы мөттөх буолан эрэ холо хайдах дьыл кэлэрэ ыарахаттардаах быһылга ыарахан буолара буолуо. Онон мин бу үрдүкү дьаһалтабытыттан эттэ. Президент Айсен Сергеевич Николаевтан, правительствоттан, тыа хаһаайыстыбатын министерствотыттан холобур сылгыны бойняҕа астааһыны бопсорго анал Бэйэбит республикабытыгар дьаһал таххарыгар көрдөһөбүт. Саха сылгыһыттарын аатыттан. Оны Сөп. бу боппуруостаах мин эппиэттиэм. Иван Иванович, оттон эн бэйэҥ холобура бойнаттан бу эн улуускар ханна бар? Улуус киинигэр барда. Никольскай диэн дэриэбинэ бар. Аха, эһигиттэн төһө ырааҕый? Мииттэн буоллаҕына 30 сүүрбэччэ. Ону буолла ол ол биһиги эрэ буолла. Сорохторбут бааччы үрэх баһыгар бааллар. Үрэх нөҥүө олох ыраахтар буолла. Хас да чаас айаннаан кэлиэн наада. Ону аҕаларгар холобур ыраах транспортировка этэ. Ол бу хайдах да эппиэттээбит холобур. Атын да оройуоннары көрүн холобур. Транспортировка өттө хаттардаах буолуо диэн. Скотовозка холобур сылгы ынах буолбатах хаһан да быаламматах. Чэ биир икки сылгыны быаллахха сөп. Онтон элбэх сылгылаах дьоннор холобур эпти. Ону быалыыр уустуктардаах эпти. Кайын киллэриэххин наада. Ну бойняҕаллахына бартын биир кэм анньан кэбиһиэххин наада онно эппиэттэһэр күрүөлэр наадалар. Холобур 10-ча киһи аҕалы быдьаһыктаах күннэр буолла буолла эпте. Сылгын хаҥа йылга даластанар буолла. Онно онуҕалаатыыланыан наада. Биир республикада олох атын буолла, атын регионнарга холотоқой. Эппит шоковая заморозка, бэйэтэ халлаан тымныыта түстэ да. Оннук көпкө Иван Иванович, билигин ичээн ителлэргит биһи дөчүбүт, оны жа эппиэтте истиэххэ туох диэн ителлэри иһи ханаага жа специалисттер холобура хиги туга тиэххити. Бу кырдьык биһиги региоммутугар сөп түбэһиннэрэн ити ирдэбиллэргэ багар туоми тулырты киллери көһөптө. Этиэм аа. Нам улууһугар икки убойный пункт бар тутуллубута. Биирэ Никольскайга, ха, аны биирэ Харыйалаахха. Аны бу конезбазаларга этиэхпин бараҕын дии. Ыраах элбэх сылгылаах буоллахтарына, кинилэр бэйэлэрэ базаларыгар убойная площадка туттуохтарын сөп буолар. Оччоҕуна ол Ол көҥүллэнэр. площадкаларын ол көҥүллэнэр аха. Кинилэр Россельхознадзорга заявка биэрэллэр, Меркурийга туох регистрацияланаллар. Тогда онон көҥүл барар. Оччоҕуна кини холор бэтин нэһилиэгэр площадка тутунна даҕаны бүттэ. Ону өлөрү быраптах буолар да? Бүтэр. Ини хетерин бир. Главное, Россельхознадзор туга яхтаах. Ити вопрос баһарар ити быһы тугун тугун хепке баһарда холобура хим бир хылгыны күһүн убаһаттан араарарга ити конебазаҕа хааччахтаах специальный хиддерге далларда херге хим бир араарагын убаһаны. Онно ити улахан хаста хаһаайысты үөрдere киирэр туттар конебазалар эрдинне кыттыһаннар кинилэр площадка оҥоруохтарын сөп, убойная площадка. Онно убойная площадка уонна Оччон нэһилиэк бэйэтэ туттуон сөп буолла ол площадканы. Ha, ити хылгыһытта бээлэр да туттуохтарын сөп. Оннуттан биир КФХ-ларын, биир ИП-ларын таланнар кининен кини тугар кини аатыгар будук серверга Меркурийга регистрациялананнар ити инник площадканы хайыктарын хөп, арыйыктарын хөп кинилер. Арыйан илетиэхтэрин хөп. Оччоҕуна Онно булана нэһилиэк баһылыгы үлэлэһин А, ти тэйиччи тэйиччи хиддерге үрэхтерге конебазаларга өлөр хылгыны холобура ветеринар нэһилиэк ветеринарный бырааһы эбэтэр улуус киниттен заявка оҥороннор специалист ахан онно ветсанэкспертизаны миэстэтигэр оҥорор төһө баарар оҥорор онно. Ол площадканы ол площадкаҕа бассар бассыбат диэн кини баар. Инена хылгыны үүрэн киллэриэхтээр түрдэ специалиһи таһааран ветсанэкспертиза оҥотторуохха эбит. Атын ити биир кыһалҕаны баһарга ити Ити баар. Тени халгы се халгыттар туга ханалларын истиэххэ билигин аны Тулагыга олорор сылгыһыт Иван Юрьевич Федоровы кытта кэпсэтиэххэ. Иван Юрьевич эмиэ биһиэхэ бэйэтин санаатын тиэн баҕар баһалыста. Истэбит Иван Юрьевич үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Ити площадка тутуутун туһунан эн туох аналааххыный? Ити Алло. Үтүө кэһэнэн. Иван Юрьевич, итинник холобура эти биһиги эппиппи курдук били туох буллаҕа дии холобура ыраах сиргэ илдьи игин табыгаһа уох тиир буллахпытына площадка көҥүллэнэр, ону өскөтүн ветеринарнар көҥүллээтэхтэринэ ол көҥүллэнэр буоллаҕына итини эн туох дии ханыгыный? Хөп, иһиттим, иһите. Саҥаран саҥаран баһаста Иван Юрьевич. Ити эппикке ити площадка туох ай бар буолуон наада буолла нэһилиэк ай. Ити эппиттере ди билигин нэһилиэктэн араах тура сытар базалартан аҕалар ыарахан диэн өттө. Ити нэһилиэк ай бар буолуохтаах чоона площадка. Бу сылгыһыт аҕалан хаайар быалаан аҕалан хаайар туга дьаха ыарахан үлэ буолар өттө. Ыарахаттардаах буолар. Бу ороскуотун ким сабарай ону? Сылгыһыт сылга биирдэ дохуоттанар батта. Бэйэтэ ону бас билэр атыылыыр бырааптаах буолуохтаах. Хайдах бу сылгы курдук биһи бастакы миэстэҕэ турар аһы-үөлү бэйэбит илиибитинэн ити тутан-хабан улаатыннаран баран буойунаҕа биэрэр кыттыһыннарарбыт биһиэхэ олох табыгаһа суох. Онон мин ити эмиэ буойунаны олох утарабын. Урукку курдук эмиэ маннык бэйэбит сылгыһыт бэйэтин бас билэр атыылыыр быраап баара буоллар ордук буолуо этэ дии саныыбын. Саф Иван Юрьевич махта ханаҕын өйдөтүт. Николай Николаевич инне Николай Николаевич эн итиннэ тугу этиэххин сөбүй ити ас үөл өттүтүгэр эппиттик киһи быһыытынан? Это тоққа де откормочная площадка де. Сеп истебит истебит Николай Николаевич. Откормочная площадка вопроһугар де. Ага. Дигинен хоторутааҕы ити орто халамалар тииһэйдибиттэрэ миэхэ. Улуус иһигэр биирдэ биирдэ убойный пункт суох дииллэр. Ол иһин бастаан кинилэргэ полный полный запрет туруорбуттара. Ол иһин именно этник механизмынан откормочная площадканан билин тохтарын проблемаларын быһараары дьаллар. Ол иһин ити улуус баһылыктара билигин уже эрдэттэн эти вопросы баһарыахтара надо. Пока, к сожалению, эти откормочная площадка тутуутугар субсидия дуу, господдержками билэр бинэн киһи битанан хуох. То дигинен наһаа улахан сыаналаах ты объект буолатах. Дигинен простой. Onun чон эхелек бәти кыттыһын туттун сөпче. То кыттыһын туттун сөп, грубо говоря, он просто уйду каттахха из подручных материалов то девикке үчөйдүк оҥордоххотун оҥорхо. Билин кылгас тохтолго барык хантан кэпстибитен салгыхпыт биһиэхэ өссө сылгыһыттар этиилэрэ эмиэ бар аны хылгыны туттуу бу сиэр быһыытынан эмиэ хайдаҕай диэн этиилэрэ эмиэ бүгүн этиллиэҕэ онон көрөөччүлэрбит тохтулга тохтул кэнтэ көрсүөхпүт. Инструменнарга сүүрбэ бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтии. Макета перфоратор 7990 солкуобай. Уонна да атын тыһыынчаттан тахса инструмент арааһа 220 вольт маҕаһыыҥҥа. Дьокуускай куорат строительный рынок үһүс этээс. В целях снижения напряженности на рынке труда служба занятости организует общественные работы по договорам с работодателями. Если вы являетесь юридическим лицом, не являющимся государственным, муниципальным учреждением, а также индивидуальным предпринимателем или крестьянским хозяйством, то можете претендовать на получение субсидий в сентябре-ноябре 2020 года на частичное возмещение средств на оплату труда на безвозмездной и безвозвратной основе. Работодатели, желающие пройти отбор, могут обратиться в Центр занятости населения по месту регистрации. Подробная информация на сайтах работа в Якутии.рф, gkzn.sakha.gov.ru. Я вообще-то смотрела! Ну, и кто здесь свинья? Уи! HD! Обменяйте старый приемник на новый HD и получите год бесплатного просмотра премиального пакета «Премьер». Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Биһиги биэриибитин салгыыбыт күндү көрөөччүлэрбит бу манна ыйытыыларбыт даҕаны киирэн эрэллэр уонна этиилэри ханаалары даҕаны этии баран иһэр. Уонна билиҥҥи туругунан бойну тиийбэт улууска биирикке баар буоллаҕына барын нэһилиэккэ баар сылгыны кыайан хаппат буолар. Ити бүгүн биһиги биир сылгыһыт тыгытта холбонуубутугар Иван Иванович этэн турар. Саҥа дьылга диэри уочара туолан турар диэн. Ол кэнниттэн бу тохсунньуга олунньуга сылгы халгын түһэр кэмигэр дьаһайар туһата суох диэн эмиэ сылгыһыттар этэллэр. Онон нэһилиэк ахсын бойну тутар кыаллыа дуо диэн биһиги ыйытыыга билигин кэпсэтэбит. Онон күндү көрөөччүлэрбит кыттыһан иһэргитиэрин ырабыт. Оттон Уус Алдан улууһуттан Дүпсүнтэн Егор Афанасьев диэн сылгыһыт биһиэхэ билигин кыттыһар. Телефон кэлбит эбит, ону истиэххэ эрэ, истэбит үтүө кэһэни. Үтүө кэһэни. Дорообо. Сылгыһыттар ассоциацияларын председателя Дьөгүрэ Михаил Михайлович. Ага, истэбит. Биһиги вопрос биэрэбит. Татарстан бэйэтин балаһыанньатынан бу национальный көрүҥ быһыытынан олохтотон Сылгытын переработкатын бэйэтэ дьаһанан олорор. Биһиги тоҕо оннукка барбакка бу барыт түгэн табыга хуоҕун көрөн олороммут бүгүҥҥү да кэпсэтииттэн көстөн олорор бу барыта кыаллыбаты эрэ ырыта олорор курдук. Тоҕо итинниккэ барбаппытый биһиги? Сөп, махтал эрийэн кэлбиккэр. Дьэ, инне энти киириҥ иннин чөбөтө кэппитин диэн баһас этэрэ. Холобура, былырыҥҥа диэри эһиги департамеҥҥыт иһигэр бар тутан олорбутар. Ону чопчулан берер ити итигэ хоруйдан. Тэти биһи дьоммут биһи дьоммут быйыл тоҕон аха соһуйбуттар диир диэҥҥэ ти баһарар буоллахына ити этиллибитин курдук тех регламент итирдэбиллэр 13 сыллаахтан киирбиттэрэ таможенный союз баһарыта 14 сыллаахха булаана биһиги республикаҕа бу тех регламент ирдэбиллэрин хайдах применяйдыбытый туттабытый диэн улахан сүбэлэһиилэр буолбуттара, мунньах быһаарсыы буолбута. Ол онно булаанаттан оччолорго региональный государственный ветеринарный надзор диэн баар этэ. Ол ата булаана республика бэйэтэ государственный ветеринарный надзору региональный бэйэтигэр бэйэтигэр баар этэ. Ол онно бу технический регламент ирдэбиллэрин билигин туоха тыа иһигэр тутуһулла охсор кыаҕа хуох диэн оччолорго 14 сылларга условията хуох диэммит биһиги переходной период диэн сөбүлэҥ түһэрсибиппит. Ити надзорнай мералары пока туохта ити ити чааһыгар тох хайыбыт диэн туттуаппыт диэн уонна булаана бу Минсельхоз эмиэ оччолорго уопсай кэпсэтии булла. Уонна булаана сыйа баайа бу бойналары тыа иһигэр туохтубут тэрийэбит диэн ити. Онтугу плана туох хаҥа федеральный хакон тахыбыта быйыл Иккитинчи хүрбе хылга. Тохсунньу ый манныгы күнүттэн государственный ветеринарный надзор полномочията федеральный уровеньге берилден халбыта. Берилдибите. Ол иһин булана управление Россельхознадзора по республике Саха диэн манна биһи территориальный управлениелаахпыт Россельхознадзора. Онтон федеральный федеральный надзор булана итинне көрүүтэ атын болан болан беренти бу быйылгаттан те штрафной мералар эппекке тадаһаннар тахатылааннар ити вопросты көдьен тағыста. Аны ити көрөччү ити терттеннен келиққа. Ити Татарстаннар холобура итинник жаһанан роблактарына тоҕо биһиги региональный түптен тоҕо да буолбутар кыаллыа дуо диэн отчутугар. Онтон ити мин атын регионнарга ити вопрос хада баһарла турарын үөрэтэн көрбөтөҕүм. Только хәрәдәкаттан һәм бир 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 правовой поле олордохпут федеральный. Ол иһин булана ити таможенный союз быһаарыыта таможенный территория барытыгар биирдик дьайар буолуохтаах. Ити чааһа мин татардар хайда баһаарсан олороллорун баһааран олороллорун ти чоккайдыы кыам хуох. Ол натын ити итэҕэл иһин туһунан этэр буоллахына холобура биһиги светское государство олоробут. Ол аата булана хайа дааны хайа да омук, хайа да народ бэйэтин тугун обычайын уонна тугун итэҕэлин государство интерестериттэн өрө тутуохтаах диэн. Ол иһин федеральный хокуон быһыытынан пока ирдэбиллэр инниктэрити. Итиннэ эһиги министерство үлэһиттэрэ туга тиэхэтите холобура биһиги бэйэбит уратыбытын учеттан туран инне туруорсар кыахтаахпыт да. Федеральный тамна технический регламент уларыты кирите туруорсар устук боло. Тылыбыт сокон тутуллуохтаах булан, ону сокону бутахан үлэтен барыахтаах була. Очоҕуну устук болу диэн этэҕим да. Усалдан төпсүнүттэн Егор Афанасьев холбуубут, кини эмиэ сылгыһыт, уонна бэйэтэ эмиэ баһалыс тестэбит, үтүө кэһэнэн. Алло, бу Дүксүнтэн Афанасьев Егор Егорович Сергеевич. Дэр Егор Егорович, что телеханы? Усалбаңа ол бойнабыт диэн туохха бар, суоттуга бар. Күҥҥэ нэһиилэ түөрт сүөһүнү чөөлөрөллөр. Ота бир түөрт тыһыынчаҕа. Түөрт тыһыынчаҕа. Чоҕуна боллаҕына бу бу холобураан мантан түөрт түөрт сүөһүнү илдьэ бардахха түөрт сылгыны илдьэ бардаххына күнүн онно бүтэр. Аны ол онтуган боллаҕына аны хааччаҕаҥ ine диэн суох барыта биир эрэ манна хааччахха турар. Ити билигин боллаҕына ити площадка оҥорорго диэн ити үчүгэй баайдык эттигит. Площадка оҥоһуннахпытына боллаҕына анна быраҕонтон таккы хайтаҕара табыгаа уох буолуо дьон баҕа барыта Ветеринардагын ол бет станция дьоннорун бартын онна манна өңөр олоруохтара дии. Холобура тандаа. Онтон буллаган эти холобура ол туохха бойнаҕа дии боллагана биһигиттен холобура 100-тэн тахха километр. Бу туохтан түүлээхтэн дыгдаалтан 200-тэн тахха километр булла. Бу туохтан боллагана тандаттан бэриэттэн Гайхаттан еген 101 километрдер булу. Аны абыллагана аны машинага илдерге боллагана, орсайынан боллагана туа. Сылгы тепсен бийте жан бу канда бу токтаматак бу дени көрбөтак сылгылар буллаги. Антыбайдарым боллагана куттаннага те. Аны боллагана бу манна эти жедагар площадканы көңүлү боллакытнаны бэйбин ветеринарда битигере мия көңүлү бере катыннада. Колобура би ветеринарда би бэйлere келеннер сылгыны. А бу маннык жан справка берелерин. Сөп, Егор Егорович, мактал, дети ветеринардар этилерин тохтиһаныгын ити холура. Ма этим эддетим эми атан этен ахар бу пити холобура кыаллар диэн. Холобура биһи жахал жахал берен турбут, биһиха бирикастер внутренний бирикастер тахан тураллар бу тугу площадкаларга, нехилектерге териллер убойный площадкаларга полностью ветеринарно-санитарная экспертиза барытын качыяга тен. Биһи үлэһэтте бит белемнер. Нехилек айти тандане тер боллаха тандага ме ветеринарный учреждение хаян да бар, онна специалисттер баалар. Ине кинилер кинилер иджен төһө барарына убой береметигер көддөрө хөп. Убой береметигер. Евгений Дмитриевич, араха бу ити яха болары булу Асүл департаментин салатын салайыр кихиха бойнаға тереппе хоруппу тубаха эте туох иңем телях болой ден. Сылгыһы тубаханы соютан көрөн истен бидде туттар диденге. Жа тугет яққа хөбинне. Тух тихо хөбитте. А то убой правынан тоқа бойны сықа өлрөхтах, то, конечно, алыта гырахам булади. Рах рах нәһилектен тоқтап. Бұл ичидик болбатын гына убойный площадкалары бөх кылап ситтеге нәһилектерге ен тоқтырнады улай. Олата кайда холобура итинне хим бир убойнага жа иджехтери нады ден сүбелигинда. Убойды площадка бәлер ме нәһилек инге тоқтырнады улай. Чан мен бүгүн идеппинен опсиянан мен холобура мандык чен иден олоробун. Бихи убойна гел жер кыппы сок пуланы площадка тоңос тоққа ден. Көннөрү никчен этен кебек сөп пулади. Да. Ол площадка вот по факту тон практически традиционный забой курдук болон сөп. Сөп, онны дебил тугу чө площадка оңосторго. Обязательно тон ветеринардер кытты согласование барыкта. Бу площадка туттубут, регистрациялар гына бут. Мәле тон туттуң дагы өлөрөн керем бар потом. Онны тох маны йырдак эм улуктакты. Этинне өтен харар булаха убойный пункт туактан нехилектен арыча тейчи туруакта. Убойный площадка онны уланы. Көне базы мен тейчи булади. Ага. Онны чугас болун. Да. Онда буланы атын производстволардан холобура убой бу сүйүнүл астахаңа туор бортуна орун хептак атын объекттертен тейчи булуктак холобура. Онда буланы тын эбэхет туох предубойный передержка оңорорга. Онна көрө каха. Били өлөн нине көрөргө термометрия туох осмотр оңорорга көрө каха бар булуктак. Онна те хидже кирен баран бойна кирен баран туох электроглушение ден туханылар билигин. Тон убаха буланы ол төшүгө ол туттулар. Онтон убаха булатын обычный хем бир тугар бастан өлөрүтүгөр обездвижение тигер туох бар. Хем бир хакалы метод туттулар. Сүүскө берен үестәнигин. Аха. Хамай дебиле женти үһә туох линияга тадан тарихынады. Өрөгө тохторун. Онон но жанны туган тыгын устан тугун ихин тахаран астан барыктах. Сөп, аны билен өргөттен Анатолий Алексеевич Сидоров ханаты истах соққар бахалысты бер кылгасты кет яққара биремейт ол биден рәбит. Анатолий Алексеевич, тек әнен. Алло. Алло, Анатолий Алексеевич, баргын дау. Эпител рухар табаға қолыбыра убойнай соқ ден болды де. Ити инне табахаттар этилеринен ылынылар ден, бу сылгыһыттар этилерин қаханымен ылықтырды. Табаға ол оннук этилерин ылынылар инден министветам холобура. Просто текенлерге табаға билин үгүс хаһайстволарга стадаларга мораторий бар билигин. Уата мораторий бәте поголовин элбетиге ити товарный производство заготовка туттарахан онна хыллан өлөрү мораторий бабулдан турар хеп. Ол инди кинлерге билин актуальный да холобура. Кинлер оны таба таба хайс таба хайстолар билин товарный производство айын кинлер тахаликтер ондук. Бихени холора сылгыбыт производство тахсып болан. Сылгыга була заготовка ин барта бар була. Оча бахаса күрәшле битер билигин боростойдук онна түргенник түмүк курдук этих кала. Ол ата кенилер билигин бойны сыхка тибет кер кыктыр хок була бахалысты площадка тоңостуң ден. Оннан эхелек бахалыктыра кыттыханнар турсаннар үлелектерин сөп була. Сөп иди курдук оттон биһиги түмүк курдук эттибит, онон көрөчүлөр бит бу итига мен санык бар, бу бойны сыхка тибет тиер кых сох буллаганы, те бул хаккалар эре быхыр кых тахтыра бит. Онон бириге кыттыбы кытыр мактал, оны итилерге биһиги тон бу техникаларынан түргенник коридду сататы бит. Онон этеңе болуң, дроба хеджин көрсө хадер.